Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускаври Пӗтӗм тӗнчери транспорт форумне хутшӑнчӗ. Владимир Путин ҫырӑвне итлерӗ. Шупашкарта Евгений Жачевӑн шкулсенче чӑваш тӗррине тӗрлеме вӗрентмелли кӗнеке хаклавӗ иртрӗ. Халӗ Ҫӗмӗрле хулинче те Чӑваш наци телевиденийӗн передачисене пӑхма май пур. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫулленхи ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Паллӑ ҫак пулӑма республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Политика, экономика, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, спорт. Владимир Путин мӗнпур тытӑмри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Михаил Игнатьев Президент ҫырӑвне пысӑка хурса хакларӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, Владимир Путин ҫӗршыв тунӑ ӳсӗмсене тата умри ҫивӗч ыйтусене питӗ уҫӑмлӑ палӑртнӑ. Влаҫ органӗсем тата общество умне конкретлӑ тӗллевсем лартнӑ. Ун пирки тӗплӗнрех хыпарсен ҫитес кӑларӑмӗнче. Михаил Игнатьев Мускавра кӑҫал тӗнчене улӑштаракан транспорт ятпа саккӑрмӗш хут иртекен Пӗтӗм тӗнчери форума тата курав уҫнӑ ҫӗре транспорт министрӗ Максим Соколов йӗркеленӗ ирхи ӗҫлӗ тӗлпулӑва хутшӑнчӗ. Раҫҫейӗн тӗп хулинчи хӑна картишӗ комплексра пыракан куравра кашни региона хӑйсен перспективлӑ проекчӗсене сӗннӗ. Чӑваш Енӗн Транспорт министерствин экспозицийӗсем республикӑпа Шупашкар юбилейӗсем тӗлне ҫулсене юсаса ҫӗнетмелли плансемпе туллин паллаштарнӑ. Унтах федераци пӗлтерӗшлӗ М7 автомобиль ҫулӑн Чӑваш Енри участокне реконструкцилемелли проект та вырӑн тупнӑ. Ҫӗнӗ ҫул Шупашкартан аякран иртсе каймалла. Горький пӑрӑнчӑкӗнчен вӑрман урлӑ Апаш ялӗ патне тухмалла, тет республикӑн транспорт министрӗ Владимир Филиппов. Раҫҫей Правительстви йышӑнӑвӗпе общество автотранспортне майӗпен газомотор ҫине куҫарма пулать. Ҫывӑх вӑхӑтра хула валли тата газпа ӗҫлекен 12 автобус туянаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне транспорт валли газ тултармалли заправкӑсем тумалла. Хальлӗхе ун йышши пӗрре кӑна ӗҫлет. Ял туризмӗ чӑвашсемшӗн ҫамрӑк отрасль. Ҫапах та вӑл ерипен вӑй илме пуҫларӗ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш ҫӗршывне хӑнасемшӗн татах та илӗртӳллӗрех тумалла. Туризма аталантарас ыйтусене ларӑва пуҫтарӑнсах сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Ял туризмӗ экологи лару-тӑрӑвӗпе те ҫыхӑннӑ. Ҫутҫанталӑкра канас тесен илемлӗ вырӑнсем кирлӗ. Ҫакнашкаллисем Чӑваш Енре сахал мар. Анчах та туристсене Чӑваш ҫӗршывне илӗртес тесен малалла аталанмалли ҫул-йӗрсемпе ҫирӗп ӗҫлемелле. Чӑваш туризмӗн отраслӗ ҫӗнӗ проектсемпе пуян. Ларура этникӑлла Чӑваш Ен туристла рекреационлӑ кластер проектне Раҫҫейре 2011, 2018 ҫулсенче шалти тата тулашри туризма аталантарма май паракан Федерацин тӗллевлӗ программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртнӗ чухне мӗнле йывӑрлӑхсем сиксе тухнине сӳтсе яврӗҫ. Палӑртнӑ кластер шутне икӗ инвестици проекчӗ кӗрет. Вӗсенчен пӗри Шупашкар районӗнчи экологие тӗпчеме май паракан Ясна комплекс, тепри Шупашкарти Амазони этнокомплекс. Ясна комплексра паянхи куна контрактпа килӗшӳллӗн ӗҫсем йӗркеллех пыраҫҫӗ. Шыв кӗмелли тата тасамарлӑх тухмалли пӑрӑхсем тунӑ. Гидрантлӑ йӗпе тата типӗ ҫӑлсем чавнӑ. Халӗ вара контрактпа килӗшӳллӗн газ пӑрӑхӗсем хурас ӗҫе пуҫӑннӑ. Йывӑрлӑхсем те пур. Хальлӗхе Амазония этнокомплексра транспорт инфраструктурине аталантарма май ҫук. Мӗншӗн тесен строительство ӗҫӗсене пуҫӑнма проектпа смета документацийӗ хатӗр мар. Ясна комплексра вара электричество ҫути кӗртме пӑралуксене тӑсас ӗҫ малалла каяймасть. Унсӑр пуҫне тата подряд организацийӗсемпе инвестици компанийӗсемпе пӗр чӗлхе тупма йывӑр. Кунти инвестици компанисем ку е вӑл япалапа килӗшменнипе тата ҫӗнӗ хушусем панипе ҫыхӑннӑ. Ҫитменнине тата вӗсене проектпа смета документацийӗнче пӑхса тухман. Надзорпа тӗрӗслев органӗсене ӳпкевсем пани те пӗрре мар пулнӑ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов ҫитес вӑхӑтра ҫак ӑнланмаллӑха йӗркене кӗртме шантарчӗ. Ларура ҫӗрпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Ку енӗпе вара ыйтусем нумай. Пӗрисем федераци ҫӗрне кӗреҫҫӗ, теприсем вара предприятисемпе организацисен харпӑрлӑхӗнче. Кунта вара ӗҫлемелли пайтах-ха. Украинӑран тарса килнӗ ҫынсене ӗҫе вырнаҫма майсем туса памалла. Кун пирки паян вӗсене пулӑшма йӗркеленӗ ушкӑн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Вӑхӑтлӑх пурӑнмалли пунктсенче хӑтлӑх тупнисене патшалӑх кунсерен 800 тенкӗ тӳлет. Паллах, ҫак укҫана никам та алӑран памасть. Кунта ултӑ уйӑх таран пурӑнма юрать пулин те тӗп тӗллев – ҫынсене ӗҫ тата хваттер тупма хистемелле. Республикӑна килекенсенчен чылайӑшӗ ҫакна ӑнланса хӑй пурнӑҫне йӗркелесе янӑ ӗнтӗ. Вӗсене ӗҫ укҫи вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ-и, республикӑра кӑна та тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Кӑҫал акӑ ӗҫ инспекторӗсем 15 предприятире пулнӑ, 130 хутчен йӗркене пӑснине тупса палӑртнӑ. Яваплӑ ҫынсене 200 000 тенкӗ ытла штраф тӳлет. ӗҫлеттернӗ. Канашри промтрактор вакунра акӑ ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлеменни паллӑ. Иван Моторин премьер-министр кунта тепӗр хутчен тӗрӗслеме сӗнчӗ. Ахӑртнех, ют ҫӗршыв ҫыннисене ҫеҫ мар, ытти ӗҫченсене те шалу уйӑхсерен памаҫҫӗ. Вӑхӑтлӑх пунктсенче паян тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пилӗк ҫын, пӗчӗк ачаллӑ 15 хӗрарӑм тата ҫулталӑк ҫурӑна ҫитмен ҫичӗ ача пурӑнать. Тарса килнине ҫирӗплетекен е вӑхӑтлӑха пурӑнма ирӗк паракан хут пулсан ҫеҫ вӗсем пенси е пособи илме пултараҫҫӗ. Анчах вӗсен ҫак документсем пулманран укҫа илме те май ҫук. Ӗҫпе тивӗҫтерекен служба пӗлтернӗ тӑрӑх, тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те укҫа ӗҫлесе илме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем вахтерта, официантра, консультантра вӑй хураҫҫӗ. Ку объекта иртнӗ ҫул тӗп хуламӑрти Иван Яковлев проспектне юсама тытӑнсанах тума пикеннӗччӗ. Строительсем ӑна кӑҫал кӗркунне хута яма шутланӑччӗ. Анчах шаннӑ кайӑк йӑвара пулмарӗ. Сухаллӑ объекта хула администрацийӗ пуҫлӑхӗ хӑй ҫитсе курма шутларӗ. Шупашкарти Иван Яковлев проспектӗнчи ҫӗр каҫми строительстви нумая тӑсӑлнине хула ҫыннисем тахҫанах сисрӗҫ. Ҫак ӗҫе мӗнпур вӑя пухса раштавӑн 24-мӗш валли пӗтермелле. Ҫавӑн пек тӗллев лартнӑ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Подряд организацисем валли объекта туса пӗтермелли укҫине парсан хальхи куна вӑл 20 миллион тенкӗ тӑрать, ӗҫе пурнӑҫламалли материалсем килеҫҫех тет пуҫлӑх. Паянхи кун ҫӗр каҫминчен тухмалли вырӑнсене бетон сараҫҫӗ. Объекта вӑхӑта туса пӗтерме май килтермеллех. Строительсен ҫӗр айӗнчен тухмалли вырӑнсене гранит чулсемпе хурса тухмалла, тимӗр конструкцисем вырнаҫтарса лартса ҫӳлтен поликарбонатпа хупламалла тата умри территорисене тирпейлесе илемлетмелле. Ҫак ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлесен Ҫӗнӗ ҫул парнисене туянма хула ҫыннисем суту-илӳ центрне ҫӗнӗ ҫӗр ай каҫмипе пырӗҫ. Анастасия Иванова, Республика. Чӑваш Енре ача сачӗсем тӗлӗшпе часах ыйту пуҫӗпех татӑлмалла. Мӗнпур шӑпӑрлана вырӑнпа тивӗҫтермелле. Ҫавӑнпа ӑна хӑвӑрт татса пама тӗрлӗ мелсем шырама тивет. Хӑш-пӗр регион опычӗпе усӑ курса Шупашкарта мобильлӗ ача сачӗсем йӗркелесси пирки шутлаҫҫӗ. Шупашкарта шкул умӗнхи ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ача-пӑча учрежденисене хута ярсан та, вӗсенче ушкӑнсем йышланса пырсан та Шупашкарсене садиксенче вырӑнсем ҫитменни ҫав-ҫавах пӑшӑрхантарать. 2012-мӗш ҫултанпа чӑвашсен тӗп хулинче 13 ача садне ҫӗнетсе йӗркелесе янӑ. Кӑҫал кӑна тата 51 ушкӑн хушӑннӑ, ҫавӑнпа та 1200 ача валли садиксенче хушма вырӑнсем тупнӑ. Анчах ҫакӑ та ача сачӗсенчи вӑрӑм черетсене пӗтереймерӗ. Ҫавӑнпа та Алексей Ладыков, хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ, шкулчченхи учрежденисен ертӳҫисемпе тӗл пулса ҫак йывӑрлӑхран тухма май шырарӗ. Тӗлпулура мобильлӗ ача-пӑча сачӗсене пурнӑҫа кӗртме йышӑннӑ. Ку вӑл 140 тӑваткал метр лаптӑклӑ ҫӑмӑл ҫурт. Вӑл сэндвич-панельсенчен тата йывӑҫ конструкцисенчен тӑрать. Ҫак ҫурта лартма никӗс ярас ҫук. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, кун евӗр пӳлӗмре хӗлле сивӗ пулмасть. Мӗншӗн тесен стенасене тата урай лаптӑкне ӑшӑ тытакан материалпа саплаҫҫӗ. Мобильлӗ ача-пӑча сачӗ шкулчченхи учреждени территоринче вырнаҫӗ, анчах вӗсемпе усӑ курма кӗске вӑхӑт хушши кӑна пулӗ. Кун пек садиксем халӗ Краснодарта, Ростовра тата Вологдӑра пур. Мобильлӗ садике 25 ача валли туса лартма вӑтамран та 1 миллион та 200 пине яхӑн укҫа-тенкӗ кирлӗ пулӗ. Ҫакӑ вӑл тӗрлӗ коммуникаци кӗртменнине шута илмесӗр. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина. Раҫҫейри чи пысӑк телекоммуникаци компанийӗсенчен республикӑри уйрӑмӗ Чӑваш наци телерадиокомпанин инҫекурӑм хыпарӗсене халӑх патне ҫитерме интернет-каналсем уйӑрса панӑ. Ҫакӑ Чӑваш Республикинче пурӑнакансене телехыпарсемпе тата телевиденин ытти программисемпе паллашма май парать. Пирӗн передачӑсене Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарсӑр пуҫне хальлӗхе республикӑри тата виҫӗ хулара пӑхма пултараҫҫӗ. Ҫав шутра Ҫӗмӗрлере, Канашра тата Етӗрнере. Ҫитес вӑхӑтра пире Улатӑрта пурӑнакансем те курма пултарӗҫ. Вӑрнарпа Йӗпреҫе вара телесигнала ҫак ҫул пӗтиччен ҫитерме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани республикӑри чи пысӑк холдинг. Ун йышне телевиденипе икӗ радиостанци кӗрет. Телеканал республикӑри мӗн пур сферӑри пысӑк пӗлтерӗшлӗ хыпарсене оперативлӑ ҫутатса тӑрать. Телевизор ҫине чӑваш каналӗ пулни питӗ мана килӗшет. Чӑвашла передачсем, юрӑсем унта юрлаҫҫӗ, чӑвашла нумай передачсем пур ӑнланмалла. Политика енӗпе унта каласа кӑтартаҫҫӗ, ӑнлантараҫҫӗ. Нумай мана килӗшет. Пирӗн телевиденине туслӑ килӗшӳ йӗркеленӗ компани ҫыхӑну операторӗ кӑна мар, интернетпа тивӗҫтерекен тӗп провайдер та. Компани ҫыхӑну линийӗсем пӗтӗм республикӑна тенӗ пекех ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та клиентсен паха каналӗсем курма май пур. Тин кӑна-ха Чӑваш наци телевиденине пӑхма пултаракансен йышӗ тӗп хула тулашӗнче нумаях та марччӗ. Пирӗн ӗмӗтсене пурнӑҫлама Билайн май пачӗ. Чӑваш передачисене кӑмӑллакансемшӗн ку чӑнниех те Ҫӗнӗ ҫул парни пулӗ. Анастасия Иванова, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов, Республика. Паллӑ ҫыравҫӑ Роберт Орбин хӑй вӑхӑтӗнче пӗр интереслӗ шухӑш каланӑ. Ашшӗ-амӑшӗн тивӗҫӗ – ачасене ҫынсен хушшинче йӗркеллӗ тытма вӗрентесси. Анчах унччен лайӑх обществӑна тупмалла. Ачасен искусствӑсен шкулӗнче ҫакна пурнӑҫа кӗртме май пур. Шупашкарти ачасен виҫҫӗмӗш ӳнер шкулӗ 25 ҫул ӗнтӗ ӳсекен ӑрӑва тӗрӗс ҫул суйласа илме пулӑшать. Шупашкар хулинче ачасем валли ятарласа йӗркеленӗ ӳнер шкулӗсем пайтах. Анчах вӗсенчен кашни хӑйне евӗрлӗ программӑпа ӗҫлет. Виҫҫӗмӗш ӳнер шкулӗ 25 ҫул хушшинче чылай ҫитӗнӳ тунӑ. Хулари конкурссенчен пуҫласа республика тулашӗнчи тата пӗтӗм тӗнчери юрӑ-кӗвӗ фестивалӗсене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑнса килнӗ. Пирӗн пата питӗ пултаруллӑ тата ахаль ачасем те вӗренме килеҫҫӗ. Эпир вӗсене пурне те пӗр пек вӗрентетпӗр. Вӗсем вара пӗр-пӗрин ҫине пӑхса ҫитӗнӳ ҫине ҫитӗнӳ тӑваҫҫӗ, ҫирӗплетрӗ шкул директорӗ Ольга Евдокимова. Виҫҫӗмӗш ӳнер шкулӗнче вӗрентекенсем кашни ачара унӑн ҫутӑ пуласлӑхне кураҫҫӗ, ӑна пӗчӗккӗн аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Кунта эстрада оркестрӗн инструменчӗсем программа тӑрӑх пӗлӳ параҫҫӗ. Шупашкар хулинчи ҫакӑн евӗр ытти шкулта ҫакӑн пек ҫӗнӗлӗх ҫук-ха. Ачасем ҫак программӑна пула хальхи вӑхӑтра электрогитара тата ударная установка предмечӗсене хаваспах вӗренеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак шкултах ятарлӑ сасӑ ҫырмалли студи те пур. Ашшӗсемпе амӑшсем хӑйсен пепкисемшӗн питӗ савӑнаҫҫӗ, ачасем те кашни урока чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Кунта ахаль шкулти пекех вӗрентекенсен дневникӗсене паллӑсем лартса ачасен ҫитӗнӗвӗсене хак параҫҫӗ. Паянхи куна музыка, ӳнер тата ташӑ виҫӗ уйрӑмӗсенче 400 ытла ача пултарулӑхне аталантарать. Вӗрентекенсем кашнин патне уйрӑммӑн пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавна кура вӗренекенсен шучӗ кашни ҫул ӳссех пырать. Чӑваш наци библиотеки тепӗр ырӑ пулӑмпа савӑнтарчӗ. Ку хыпар халӑхӑмӑр культура пурнӑҫне ҫӗнӗ варкӑш вӗрсе кӗртме тивӗҫ. Шкулта чӑваш тӗрри вӗрентесси, кӗнекене чӑваш халӑх алӑсти, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Евгения Жачева тата Алина Ефимова ҫутта кӑларнӑ. Илемлӗ чӑваш тӗрри, илемлӗ чӑваш тӗрри те тӗрлеме пӗлсен кӑна. Чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене паллӑ алӑ ӗҫ маҫтӑрӗ Евгений Жачев пурнӑҫ тӑршшӗпе тӗпчет. Пирӗн мӑн асаннесен еткерлӗхне вӑл 1982 ҫулта тишкерме пуҫланӑ. Ҫав самантран йӗппипе ҫиппине пӗр вӑхӑта та аллинчен яман. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн чӑваш халӑхӗн манӑҫа тухса кайнӑ эрешӗсене ҫӗнӗ вӑй кӗртме пуҫланӑ. Алӑ ӗҫ маҫтӑрӗ хальхи вӑхӑтри пирсемпе тата мулинесемпе усӑ курать пулин те унӑн ӗҫӗсем ӗлӗк-авалхи чӑваш тӗррисем пекех пулаҫҫӗ. Евгения Жачева хӑйӗн ӑсталӑхӗпе ыттисемпе те пайланасшӑн. Ҫавӑнпа та час-часах чӑваш тӗррин кружокӗсене йӗркелет тата ятарлӑ пособисем пичете кӑларса тӑрать. Кӑҫал та унӑн черетлӗ ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Ӗлӗк пирӗн культура центрӗ Хусанта пулнӑ, вӑл ҫырать. Чӑваш чӑвашсен пек чикӗмсем никӗш халӑхӑн та ҫук теҫ. Чӑваш тӗрри пек пуянхи никӗш халӑхӑн та ҫук тет. Ҫав мана ҫав тӗрлӗ кӑсӑклантарса ячӗ. Мӗнле-ха эпӗ хам чӑваш, ялта ҫуралса ӳснӗ, пӗлмес чӑваш тӗрри ҫинчен. Вара эп пуҫларӑм шырама чӑваш ҫӗввисене. Ҫӗввисене. Вот эпӗ 18 ҫӗвӗ пулнӑ малтанах. Эп вара тата эпӗр 13 тупрӑм. Унтан тата вара ҫак ҫаксене тупнӑ май мана питӗ мӗнле калас питӗ ыттисене те вӗрентес килсе кара. Хам кӑна мар. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн пуянлӑх. Эпир чӑвашсем тӗрӗпе мухтанма пултаратпӑр. Чӑваш тӗрринче пирӗн халӑхӑмӑрӑн историйӗ упранса юлнӑ. Ҫавӑнпа та Евгения Николаевнӑпа Алина Александровна шкулта вӗренме меллӗрех пултӑр тесе ятарлӑ пособи кӑларнӑ. Ҫак кӗнеке тӑрӑх ачасем ку е вӑл тӗрри мӗне пӗлтернине тата ӑна мӗнле майпа пусма ҫинче тӗрлемеллине вӗренӗҫ. Ӗлӗк-авалах чӑваш эрешӗн тӗнчинче 500 ытла ҫӗвӗсемпе тата ҫӗлемелли мелсемпе усӑ курнӑ. Хальхи вӑхӑтра 32 ҫӗвӗ тата хӗрӗхе яхӑн тӗслӗ эреш ҫеҫ. Анчах вӗсен пӗлтерӗшӗсене ытларахӑшӗ пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн несӗлсем вара палламан ҫын ҫинчи ҫи-пуҫӗ тата эреш паллисем тӑрӑх вӑл хӑш тӑрӑхсенчен килнине тата хӑш ҫемьерен пулнине вулама пултарнӑ. Кам пӗлет, тен, Евгений Жачевпа Алина Ефимова калӑпланӑ кӗнеке тӑрӑх пӗлӳ илсе шкулсенчен чӑваш тӗррине вулакан ҫӗнӗ ӑру тухӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Расиль Мухаметов. Раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче пирӗн республикӑна Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑл тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич ӗҫпе килет. Вӑл Шупашкарта ирттерекен граждан обществин институчӗсене аталантарас енӗпе ӗҫлекен округри общество канашӗн ларӑвне хутшӑнать. Ҫавна май ҫӗнӗ хыпарсен республика кӑларӑм вырӑнне телекуравҫӑсене ҫав ларура хатӗрленӗ репортажпа паллаштаратпӑр. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.